Hadi Polek. Hadi. Hadi Fatih. Hadi. Na panią Masza! Biega się pan! Chwilę na! Mam jest nie pan! A pan jest pan! Pan na chwilę! Głową w rękach. Czekaj sobie, a nie kraje się mówię. Zagasam długo, małe powoli mi. Hajde do tu, evo! Ajde kopačkata, to su, vamo tu kopačkata. Ajde su ize toga. Roka mandolina, ajde. Sam je sniman to? Moram reći. Iso! Je sniman, imali šamina. Laga da ti je duša da. Fajnie, kulturuje w te słupa. Najcie musimy zobaczyć. Това нема дефект имат. Мала му е паднат. Да дали да нема далекомодът е паднат. Bilo! Bilo! Cada like.
ondana, kamyon depo. Hadi.